أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nde kila mantor mume be konton nake jayke tentu ila lamurnya kendo miliyalun no ko ibenyin kuro kono ka fo kuro muye benno dolel aja seka aisatu njayi be jayla ke tentu ka kontondiro samba nakal general o kambiya no ko di atelbe sirin shena she mafus uldu abala kulo kan dalul khayr sherif she atab uldu she samsidin uldu shena she mafu anin ala zuriyatu mume be anin na khalifa ba miyal no ko atelbe sirin bina ko sherif Ahmad Bouye la kulo kan Sherif Cheikh Atab uldi Cheikh Ahmad Bouye uldi Cheikh Mafu anala zuriyatu mume be dalbol mbal be kontonna be kontondiro futandira fanan aja seka Aisatu Njaima ka duwa kaye alman alayan naso jata kiryani sima yala abe jihadu minna kila bundun kiliye alaya jay ayatin bi nga kisato min nati nan ka kacca ka tunyum bebe sena shema fu su uldu abala barkolu ko wo shema fu amma mi yalo ko atariya kibar dina ko Cheikh Mohamed Fadil Kebir alaw mamma mu minti bi lafta kacca la wala kisato ka tu Cheikh Mohamed Fadil ni ko shema fu ikaful amma le bina ko tamansiya woto alaw mamma mu jumale وشيخ محمد فضل كبير أتلبو الشيخ مامينة بار والشيخ مامينة غني الله أنه ولا يلتنا مكة بانكو كان أنها تحودو أبفتلا حودو جمانو منا وجمانو سيرفول منا نيمبانكون كان شيخ مامينة لنا تانا تحودو أتل جمانو ني أمر شيخ أمر تيجان شريف غني الله أنه جمانو بن ala histoire ni nyin kono Cheikh Ahmed Tidiane yo yitandalal ka fay ko idingo kono ka fumi Cheikh Mohamed Fadil Kebir wo be kelante fodande talbo andu ala yake wole nyama Cheikh Mamina atemu khadiri leti Cheikh Mohamed Fadil atemu Tidiane yo wo Cheikh Mohamed Fadil Kebir mu'min na Cheikh Mamina bina la hawdu a bala nyoro be kerim baki katu wo hawdu sulal mansonga bar shema amina ya lunno ko ate mu minti alaya ani lonka foko abota kabilo mun kono wol mu kurisni asimiuti kila bundun kello mu jonnim mama marino ate yo abe famma ji mansona ta harje dimola wo dimi ka fo wole Cheikh Mohamed Fadil Kebir wo Cheikh Mohamed Fadil adenan ma wotumo aka kawo kuwol kene baki katuwa tatat mumin na sulal balanta fama wotumo adebo ba nala karwaru abama kambadu ka funti sa tewunin kono hakke aka finyo sula musol ka finaro min fama ikaye ko tafuta muye wo manke silfu aka kumbo lunkini Cheikh Mohamed Fadil amma man tabakon kuma man wudu folon kam min Fadil aka ba mai ko nay sabari ye fonyo kumbo la dukare ila nyim fulam musol miliyar no ko tata dawde be jelde be finarla ibala itel ni kewol balantante falema i manson ala sirfu yala barin sanyin foye ko nte fama musirfu hakkan wolati kila ma mari wolo jo nyimma la sila to sabati dami asan al-husaydu abuta wolo akai sabari barin be min foliye jumana ala ta sate kono bango muilo fulan musul mulke jele i kumandiyena wo jumo anata ta sate kono aya fulan musul ki akaso la tala ni kacha ibe ko yar fan saim fa mata jele manu den ko tanu ngata jele ko atra Cheikh Mohamed Fadil
abenna kono ka ba mai ko ni do fura musol nate dun te fe tigliso ko isa fo ye dron ali de kuma le be mbulu be mun dantela ni ye de akay nay fane ye de golun ne ba lon na ka fo kon te famu sir fole Cheikh Mohamed Fadil Kebi kabiri annalo fura musol nata nay ma bayi abama wilta lota koye ko ntel ngal kilinum kuma le ben nal lafta mun dantela li wolo ni barote may bede Cheikh Mohamed Fadil Kebiru akumata na kono akalo fulam abama law fulam musole mulka jele akoye ko atel mun be siri mbama balaten mbama yulde mal alkam bama jele alkonte fama manki sirfo akay sirfo akkan wala mu jannabe bandila diyamo la drum wo sula musole tigliso ko ini mboro tata katu yendele maji kule je miele ne ko yendele maji adama di mo wulu folo abe kono to ak umata nyi nyon ko masifa fabi wat la fati wat la ba wala na dunia ngana fon kanyanta de nganyo dan ala yale de nganyo dan ala yale de nin kon kanyanta dron nganyo bekule wo musol na ta wulu dinkeri mbala wo din ka fule Cheikh Mohamed Fadil Kebi wo Cheikh Mohamed Fadil ay alabatu sanji tannani abe alabatu kono birim man satallabe pare la sani ke dankun ama a tra Cheikh Mohamed Fadil Kebiru abe wulo kono sufi yala yiri jambo naya muta katiya kada aka bunu afiko sugunu man so ekido amu jindi Cheikh Mohamed Fadil Kebiru ka kay ko ta suwo kono sani yente dani fenfennela ngay suwala le duniya kono yendani fenfennela yomal kiyama nga beke yele muni tuta e san ta suwo kono e musol ta ye dingol so Cheikh Mohamed Fadil Kebiru ko kudamu le ko mbita suwo kono bari malla fi musola malla fi dingol man so kudamu jinda kan ko teke akay munen ne bita suwo kono malla fi musola malla fi dingola akay ko tele yin fo be safirinne iko dingo di ya wuludal soso ate dunna arjana andu hana labaro ita mutal iko muso yake ma soki ate dunna arjana hana labaro ita mutala malla fi ngata musu soto ngadin soto mulbitante Cheikh Mohamed Fadil Kebiru soso la yomal kiyama libe sambala dimba ko ne ko mala dingol min yimbi e konte Cheikh Mohamed Fadil Kebiru kan malla fi to fon fuji wulun non man so e kudamo jindi Cheikh Mohamed Fadil Kebiru kan akay din keme mbo din tek man satalla kiti tambol dide ta dayla balu ko ne ngan to soto wo din kemol kono momo nga fansu makamol ka diala faye momo nga tombo nga ken na wali hakkan wolti ako wulun no alay kudamo jindi Cheikh Mohamed Fadil Kebiru kan akay ko iko mon tel afal alali seniyan wala tinna banden ka kebade londo suko baki niyama ka fu jurubu sirfu jurubu tangol sirfol ala fongoli ko mu seniyan wo Cheikh Mohamed Fadil Kebiru yi dinkemel soto alo dinkemolu so to yitandinole dinkelu ani dimuso dinkelu mu nyilleti ibn fathu Seydou Ousmane Seydou Kawmo Mohamed Hassan Abou Samad Al Abbas Mohamed Takiyullah Cheikh Adrame Cheikh Talbakiyar Mohamed Lakadaf Mohamed Haïd Maoul Ayneni Al-Kutub Mohamed Kaysi Mohamed Abdul Wahab Geyil Mokhtar Mohamed Mustafa Bachara Talibou Aboubakari Mohamed Boulanoir Mohamed Limam Mohamed Mokhtar Mohamed Al-Mouslohe Mohamed Ibrahima Mohamed Zeyni Mohamed Al-Fahe Sidi Mukhtar Mohamed Mamoun Mohamed Malkoum Mohamed Atab Cheikh Sadib Abihi Sidil Mansour Misbahuddin Cheikh Sidi Mohamed Ahmed Muftah Al-Khayri Abdul Kadri Ala Seydi Mohamed Bachar Talebe Salihi Ahmadan Abibu Rahmani Seydi Ali Seydi Salim Tafijul Kurubu Sidil Mahdi Sidi Yahya Cheikh Sidi Lamin Sidi Ala Cheikh Sidil Ayri
ñinne Cheikh Mohamed Fadel Kébir a dinkelu di musolu ummul fadri al jamadu ummul khayri al khajatu abrakat khan الرحمة بركة مريم نجد فاتم بتول سارة ميمونة أمينة ربيعة لمينة أخمينة السلام الأديب نور نسائي أسية الرفعة أم البنين أصحيه الستة لآلي الميمونة أم النصر سؤاد سآداني فاتم الأرلي ميرم البتول فاتم الرالي بشار المخبول زينب أم كلثوم رقية عيسى خديجتنا عليمة مريه للا السلامة خديجة الزهرة الثاني راتو minno Cheikh Mohamed Fadel Kebiru a dingi musol a be ka furu nyoma dinke masata la kitita nyinne la ka faye ko ibe nyinne sutula ila dunia badu ko bara la nyin dinke mol bu me be kono masata la ye be to bonya ki wali akon wanna Cheikh Mohamed Fadel Kebiru ala dinke mol kono na tala makamol tala dinnani tema Cheikh Adrami Cheikh Nashe Sadibou Cheikh Talbakiyar ani Maul Ayne Maul Ayneni ay mansaya karamato diwal Cheikh Sadibou ay waliya karamato diwal Cheikh Adrame ay duwa karamato diwal alqur'anu na kullu kul mube be adiya dimo min na wala Cheikh Talbakiyar wo Cheikh Talbakiyar le Cheikh Nashe ma kullu abba bari alayin dinke mol fanan ate Cheikh Mohamed Fadel Kebir wol fanay dingol mil wulu am mamari mol kono Cheikh Nashe ma fus uldu abba fulante wol kono mo Cheikh Mohamed Fadel Kebiru ate kumata a mamari mimma a mamari ngol kono a mamari kawsirim ba wala Cheikh Nashe ma fus ay dara a kumata o mal kata ko dum a dingol kono amalo mum bina ko sir fo wulu abof saman sero fula wato minna aman Cheikh ma fu wulu baje a dingol kono amalo jumal ba wulu Cheikh ma fu yol manki wolin dinti amma ma yala kuwol mume beje la wulu ma fu fadal ay lonko amma marin be sotolal mi yalunno ko la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallama aba saringila mol sondo mol konole mi yalunno ko inin dino mantara tala bara be dino sabatendile sondo mol kono be tubinde walakinna akumata shena shema fu abda wali ba shema woto ñi Cheikh Mohamed Fadel Kebir mbala kisa to kilin nati dana momin nay musoje wo muso na wilta ba bayndi la dron dibo ka duma na tema muso ka fili abukala be dana Cheikh Mohamed Fadel Kebir ye ko beke anata ta Cheikh Mamina kan ay muso ni na